Buenos días. Mesa de contratación para a suministración de material de cama para o gando da Granxa Gayoso Castro. Expediente 2021-02, número 75. Iniciamos apertura pública de ofertas. Empresas presentadas, una. En este caso es José. Galicia Cales y Carbonatos Agrícolas SL. Estamos ante un procedimiento súper simplificado. Vale. Sobre abierto, sobre correcto. Anexo 1. Ten categoría de microempresa. Non está no rexistro de licitadores. Non emprega a menos de 50 traballadores. Non está obligada. Non se atopa e non ten previsto recorrer á capacidade de outras entidades. 19 puntos. 19 puntos. Pasamos a anexo 3. Sí, a oferta económica. Oferta un prezo de tonelada baixa sobre os prezos máximos recollidos no prego de prescripcións técnicas de 53,70 euros. Non ten previsto subcontratar e efectos de desempate 10, 0. Bueno, pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar. Buenos días. Mesa de contratación, servicio veterinario clínico para servicio de urgencia 24 horas, servicio veterinario especializado en podoloxía para o desenvolvemento do programa de prevención e tratamento de coxeiras e problemas podais e un servicio veterinario especializado en reproducción e mellora xenética para o desenvolvemento do control reproductivo e o programa xenético da Granxa Gayoso Castro, expediente 2021 02 número 45. Parte pública, apertura sobre B. Empresas presentadas, 4. Admitidas, 4. Este es el lote 1. Lote 1, dos empresas. Jesús Muinelo González. Sobre correcto. Ese es el índice. Es el índice, sí. Sí. Memoria. Seis páginas. Mira, sigue hacia abajo. Vale. Vamos al siguiente. Servicio Veterinario Meilán SLP. Sobre correcto. Lo mismo, creo que esto es... Sí. Siete páginas. Vale. Pasamos al siguiente. Lote 2. Diego Villasante Armas. Sobre correcto. Nos anexos dos. Cuatro páginas. Vale. Y por último, lote 3. Lote 3. XNSETE Veterinarios SL. Sobre correcto. Cuatro páginas. Vale. Pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.